Natto. This is natto, natto, natto. You should put over there kan. Natto. Kani natto. Susunod natto. Natto. Kami kayo ni ay. Git ka na, git ka na. Kana-chan. Wow, natto. Natto is very, very yummy. Ulit. Ginger pork. Nagluto akong husband kani. Pork ginger. Kondeng. だって飲ま大山って雨を降らせてくれるから本当に人気だったんですか。確かにこの絵にも雨降りって書いてあります。それで You can get でもなんで大山は雨を降らせる山になったんですか。 Chap si papan mo kan? Una. Excuse. Natto. ケーブルカーで山を登るんですね。行ってみましょう。ああ。納豆 OK なのかな。俺もそうだよ。あ、見てたから。Let me try. うん。Okay. このまま後ろに行っちゃわないか怖いぐらいですね。まあ大山がかなり急な山であること体力使いそうですよね。そうですね。さらに急さらに急な。はい。で、まもなくケーブルカーがすれ違うポイントで、いわゆる疑問ですね。ああ、そうですね。はい。実はこの大山のケーブルカー珍しいことに、ちょうど車両同士がすれ違うところに Did you can? 駅があるんです。Di ba? はい。もう少しすると見えてくるかなと思うんですが、来ましたよ。日本で唯一ケーブルカー2号ポイントにある駅。ちょっと降りてみたくないですか。 I get that? タモリさん、そんなこと言わずに、せっかくなので降りてみましょうよ。Sumi man. さあ、降りていただきました。はい。何がケーブルカーか。ここで出会ったケーブルカーがまたそれぞれ目的地へと動いていくということになります。そうですね。通り過ぎるだけだと思いますね。はい。これで出発します。こうして見ても傾斜がきついのが分かっていただけるんじゃないかなと思うんですが、途中駅にあるベンチの配置もうまいな、水な。Ano siya? まあちょっと私たちも2回スクレープだ。ほら、today no escape だよ。 Yeah. Not yet. I hope no eh. I feel afraid ito na eh. Oh yeah. Saon lang. 昔は出雲大山のそんなに離れたところ Why me always finish fastest ba? ではなぜ大山は今の場所で急な山になっているんでしょう。Yeah.
What are you talking about? Earthquake? Huh? Earthquake?